Bon, la vidéo déjà pour éclaircir certains points sur la pousse seringue. Donc pour commencer, il faut allumer la pousse seringue, bien sûr. Donc on a deux modules. Donc les deux modules, dans la majorité du temps, j'installeraient un seul. Donc soit je vais éteindre le module A ou le module B. Bon, ça dépend ce que je vais utiliser. Donc je clique sur ça. تنبقى مكليكي حتى تطفى. دونك دابا عندي الموديل بي هو اللي عندي نخدم به. دونك في هذه الحاله هذه بور كومونسي اول حاجه شنو خصك دير tu vas cliquer le mode calibration غتبقى مورك حتى تعطيك هاد لاباج اللي ما فيها والو. دونك tu vas mettre ta seringue à bien placer et ensuite bloquer. Donc في هذه الحاله هذه je clique sur confirme. Ça تعطينا انها c'est une seringue de 50 ml. Je clique sur la pompe elle est en place. Je confirme encore une fois. Donc après شنو تعطيني les modes. عندنا le mode 1 اللي هو تتقاد فيه غير ريت. Donc soit شحال مليلتر باغ اور شحال خصك دوز en gros. Donc après ما تكونفيرمي الريت ديالك واش 30 مليلتر واش 50 مليلتر باغ اور تتكونفيرمي تعطيك لو تارجت فوليوم. دونك فو ميو انك دير حتى التارجت فوليوم دير ليه 50 ما ديرش باغ ديفو فو ميو دير 50. دونك عندي 50 مليلتر انا بغيت ندوز 50 مليلتر دونك ندوز 50 مليلتر باش من يقرب يسالي يعطيك انه راه قرب يسالي لا بيرفيزيون ديالو ومن تيسالي يعطيك انفيوجن اندد. دونك تيسالي دونك ندوزو لهاد البيرش ça fonctionne comment. Donc normalement il a cliqué على مره واحده ما تخدمش. Il a cliqué deux fois هنا فين تخدم. Donc elle va commencer à éliminer tout le vide. Donc c'est généralement c'est entre 2 et 3 millilitres تتحبس. Donc entre 2 et 3 millilitres donc c'est assez pour éliminer le vide اللي كاين في la tubulure. La tubulure ديالنا. Après un dozo l'occlusion limite. L'occlusion limite مهمة بزاف. علاش؟ حيت si je programme pas l'occlusion limite وخليت la veine ديالي ما تدوزش فيها داك لو برودوي ديالي donc il y a risque soit d'infiltration soit risque d'extravasation. Donc l'infiltration c'est certes في les cas اللي يكون des produits اللي هما ما تيبقاوش في la veine. Donc داكشي علاش نقولوا la femme elle est infiltrée donc elle est عامرة بالماء. Alors que pour l'extravasation donc soit la voie veineuse elle a été mal placée depuis le début, soit elle s'est éclatée, soit bon هادو لي دو كا صراحه ولا سوا عندك لا باسيون ديالها كانت معوجه ليديها دونك كانت لا سميتو لا فوا فينوس اي بوزيسيونيل. دونك متى تكونفيرمي هاد لوكلوزيون ليميت تديرها سوا لو سوا ميديوم سوا هاي. دونك اللي درتيها في اللو سي ميو باش غير l'appareil détecter انه il y a une occlusion. Donc le seuil il est bas. Donc تدغيا تديتيكتيها وتدغيا تقول لك راه اسيدي راه كاينه واحد لوكلوزيون il faut vérifier. Donc في هذه الحالة tu peux t'éviter بزاف les problèmes soit on sera plus efficient à atteindre le target de la perfusion ديالنا. Donc هادشي اللي كاين في rate 1 donc mode 1. Alors que pour le mode 2 شنو فيه زايد فيه انه عندي le time. Donc مثلا انا عندي 3 غرام ديال المغنيسيوم 3 غرام د المغنيسيوم بغيت ندوزها في تقريبا شحال 180 مينوت دونك تقريبا 3 سوايع دونك 1 غرام باغ اور. في هذه الحاله تندير غير الاور دونك تندير 180 مينوت تعطيني هنا شحال هو تيبروغرامي راسو شحال مليلتر باغ اور. و بور لو سميتو الفوليوم سميتو شحال السوليوشن شحال السرنج ديالي فيها من مليلتر تنكونفيرمي هنا الفوق. دونك عندي سرنج فيها جوست 50 مليلتر تنقاد هنا
je la programme ici ou تعطينا عاوتاني donc rate exact شحال خص يدوز par millilitre par heure باش pour atteindre 180 minutes. Donc هذا المود هذا le plus intéressant فيه انك بلا ما تبقى تحسب شحال مليليتر باغ خصك دوز دير غير الوقت وانت عارف اصلا السورانك عندك فيها 3 غرام sur 50 مليليتر دونك فيها يعني الا دوزتي chaque 60 minutes دوزتي 1 غرام راه سي بيان. دونك هذا هو لو بليس انتيريسون في هذا لو مود. دابا ندوزو للمود 3. Le mode 3, c'est plus intéressant pour les catécholamines. Tout ce qui est adrénaline, noradrénaline, dobutamine, هادشي اللي تخدم الميكروغرام. هذا bon هادو كاين le mode 3 le mode 4, on va le rarement utiliser, on va pas l'utiliser ici من الاخر حيت on fait pas de sédation pour des patients intubés ventilés. Donc mode 4 فيه المهم particularité de le mode 4 par rapport au mode 3 ان le mode 3 fait 1 microgramme par kilo par minute alors que le mode 4 fait 1 mg par kilo par heure. Donc هذه تنستعملوها généralement pour مثلا pour les stations à l'hypnovel. في هذه الحالة هذه c'est utile, alors que pour le mode 3 c'est généralement des catécholamines et de la fentanyl aussi. هادشي اللي كاين. المهم j'espère que ça a été utile. نعمكم.